Brano, Italiano, por favor. Zeddo, Zesci. Zeddo, Zesci. Všade Pedro, ale u nás a dnes vo Vranove Zeddo! Brano, vidíte vy? Chcem vás počuť! Pane, som si vybavil. Tak. Zabudol som povedať, že sme taká tanečná kapela. Brano, tancujeme! Ja viem, že niektorí držíte dážniky v rukách, ale poprosím ruky hore! Poďme! Aj, neboli ruka už. Selaví, kým to končí báva, to mne nebaví, hrajte ešte dál naposledy, la la la, la la la, la la la, la la la. Až jednou narou oslovím děvče a začne o lásce pět. A ona řekne mi, děvče, keď by vám bylo víc let, řeknu selaví, tím to končí bál a to mě nebaví, hrajte ještě dál naposledy. La la la, la la la, la la la. Samozrejme, tým to nekončí bál. Bravo, Šaja. Treba penieži na tomto lítačka. Pomalý kus a náhle o pol nás spadne a župa dohraje blues. Řeknu selaví, kým to končí bál a to mne nebaví, hrajte ešte dál naposledy. La la la, la la la, la la la, la la la. Aquela chiota se deu bem. Kapela Exotic a Boskej Kája Selaví. Dáme teraz priestor na romantickú chvíľku. Chlapi, berte polovičky. Majstro klavír. Tam je Ema Jacková. Neboli Až jednou na rohu Opídeme dopredu. oslovím
nie wolno. Chodź. Tam za to, nie? A začnú o láse. Maćku tam metnie. Yeah. Dobre, daj autogram ako keby, ako autogram. Nie, Maćku tam metnie. Řekne mi, Ale tu teraz mám pero na autogram. dievče, Aj, toto! kež by vám bylo Netlaču, nechaj. Maťu na Maćku. víc let. Nemám. Dáme ruky hore? Budeme mávať. Řeknu c'est la vie, kým to končí dál, a to mne nebaví, hrajte ešte raz. Pare, ty co? La la la, la la la, la la A tu sme skáči. c'est la vie, kým to končí dál, a to mne nebaví, hrajte ešte raz, naposledy. La la la, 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 la la la. Kým to končí dál, a to mne nebaví, dajte ešte raz, naposledy. Ďakujeme krásne. Takže keď dobre ráta, mali sme slovenské, mali sme už aj česku. Akú sme ešte nemali? Jakú? Anglicku. Rusnácku! A je tu taká Anička? Jechali kazáci! Tak pre Aničku. Jechali kazáci od domu do domu, prohľadali Haňku, zobrali svoju. Jechali kazáci od domu do domu, prohľadali Haňku, zobrali svoju. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Počiatko s nami kozakami, lepšie to mi bude, jak pri tvojej mami. Počiatko s nami kozakami, lepšie to mi bude, jak pri tvojej mami. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Nebudeš posiela nám podrobiť, ale budeš s nami po svete choditi. Nebudeš posiela nám podrobiť, ale budeš s nami po svete choditi. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Choditi na sivo kočku, a raz zabudeš na svoju mamičku. Poslední choditi na sivo kočku, a raz zabudeš na svoju mamičku. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajna Slovenka. Ona sa za tebe pred ľuďmi hambila. Ojde Haňko. Badajko svoje ťanka. A to nie sú Rusnáci. Ojde Haňko, máka solodenka, jaká to je A dobre idete, ideme spolu. Ojde Haňko, Haňko, mladeka, jaka tvoja gamba, fajná solodenka. Ojde Haňko, Haňko, mladenka, jaká tvoja gamba, fajná solodenka. Hej. Ej, moja
Anička vyhrá ma dvojtyžňový zájav z kapelu Exotic v bielej dodávke. Dajte ukrajinsku. Dobre, Aničku tu máme vo Vranove. Skúsime také. Ukrajinsku dajte. Ukrajinsku. Koho skúsime? Ukrajinsku. Ukrajincu ti jebe. Škoda. Ukrajinsku dajte. Nie. Filip? Je tu nejaký Filip? Česíku dajte. Filip. Dobre, Filipa máme. Nejaké také rídze slovenské. Je tu Ľubo... Emily. Slovenské. Ema. Je tu nejaký... Ema. Ja, ruka hore! Tu máme Ivano. Áno? Pani Jano je? Tu je A Ivan. to vyzerá, že to on bude. Máme vás pozdraviť od Ďoďa. A že keď skončíme, máte kúpiť po pol veci. Kapela. Ďoďo odkazuje. No dobre, Vranov, zaspievame. Ukrajinsku. Joj, ukrajinsku, Co prosím. dáme? Co dáme Ukrajinsku. Janovi? Akú pesničku? Ukrajinsku. Manželka kričí, že šalená jabula. Nie. Či tebe, Aničko? Nie, tak Janovi musíme dať čo?